Tallinna Tehnikaülikooli Geoloogia Instituudi teadlased oskavad puursüdamike isotoopuuringu tulemustest välja lugeda meie planeedi kauget minevikku, ka kliimaolusid. Nii näiteks teatakse pärast Antarktika mandrijää sügavpuurimist 1988. aastal, et 10-15 000 aastat tagasi katkestas kliima soojenemist Antarktises kaks jahenemist. See on jääkärn, mis puuriti Antarktikast. Ta on seisnud üle 20 aasta Tallinnas külmoones. On natukene nüüd deformeerunud, aga siiski veel võimalik teha täiendavaid analüüse. Esialgsed proovid võeti puurimise koha peal. Ja selle jääkärni vanus on umbes 10 000 aastat. Ja siin, mis on Antarktikas jääkärni ülemine ots. Ja kui nüüd seda ligemalt vaadata, siis on näha, et jää on kihiline. Nagu puuaastaringid. See on puuritud Antarktika kuppel peest umbes 500 meetri sügavuselt. Kogu puuraugu sügavus oli üle kilomeetri. Ja siit on võetud siis proovid, lõigatud ära üks serv ja sellest on tehtud isotoopanalüüs, kus me vaatasime siis kliimamuutust holotseeni ja pleistotseeni piiril. Edasi nüüd toimub see jääkärn, jäätükid lõigatakse, sulatatakse ära ja pudelit viiakse siis laborisse, kus toimub isotoopanalüüs. Isotoopuuringud on üks selline meetod, mis on tulnud tegelikult loodusteadustesse või ütleme maateadustesse täppisteadustest füüsika poole pealt. 50-ndatel eelmise sajandi, 50-ndatel aastatel, kui saadi aru, et tegelikult loodusteadused, geoloogia seal juures näiteks olid kirjeldavad teadused valdavalt, aga et oleks vaja ka täppismõõtmisi teha ja siis hakati kasutama sellised meetodid, mis füüsikutel olid ammu tuntud, leiti, et neid on võimalik kasutada ka maateadustes ja eelkõige siis näiteks kliimauuringutes. Ja kõige lihtsamalt öeldes võib-olla siis selliselt, et meile tuntud vesi, H2O, seal on vesinik, hapnik, aga see vesinik ja hapnik, neil on erinevad massi arvuga isotoobid. Kergemad vesinik massiga 1, raskem vesinik 2, massiga 2 ja massiga 3 on triitium, mis on radioaktiivne. Samamoodi on hapnik, on massiga 16, 17, 18. Ja looduses veeringkäigus need erineva massiga isotoobid käituvad erinevalt. Ja sellest seda saab kasutada, et uurida, missugused on olnud, missugune on olnud mineviku kliima, kuna erineva isotoop kaaluga molekulid veeringkäigus käituvad erinevalt sõltuvalt temperatuurist. Mida madalam on temperatuur, seda suurem on fraktsioneerumine ja seda rohkem, kui ookeani pinnalt vesi aurustub, siis eelistatavalt aurustuvad kergema isotoopmassiarvuga osakesed, raskemad jäävad merevette või ookeani vette, siis pilved liiguvad, veeaur liigub kõrgetele laiuskraadidele ja kontinentile, sademetega eelistatult tulevad alla jällegi raskemad isotoobid ja kogu aja sademed muutuvad kergemaks. Ja nii on ka külmadel kliimaperioodidel eelistatult sajavad alla raskemad isotoobid või jäävad aurustub vähem rasked isotoope, sademed muutuvad kergemaks. Ja siis mõõdetaksegi siis nende isotoop koostise suhtelist erinevust. Võrdluseks võetakse ookeani vesi, mis on nagu standardiks, mis ongi rahvusvaheline standard, mille suhtes võrreldakse kõiki muid sademeid, mis siis peaksid olema isotoopselt kergemad oma olemuselt. Ja puurimine toimus 87. aastal. Enamik puurkärni töödeldi koha peal ja võeti proovid ära ja siis osa säilitati Prantsusmaal Grenobles ja osa säilitati siis Tallinnas külmoones. Aga põhimõtteliselt on Eestis selle külmlaborites kärni töötlemisega siiski
suured raskused, nii et me käime proovevõtt või Kerniga töötamine toimub tänapäeval põhiliselt Skandinaavia külmlaborites. Ja meil siin toimub siis analüüs. Kui Kern puuritakse, on ta ilus ümarik. Nüüd siit on lõigatud ära üks segment, aga sellegi poolest on näha, et Kern on selle rohkem kui 20 aasta jooksul on ta deformeerunud, see tähendab nagu ta on plastiline ja voolab. Ja Kerni hoitakse selleks, et see Kern võimalikult hästi säiliks, hoitakse teda miinus 20 graadi juures, aga sellegi poolest Kern jää ei säilita oma kuju. Võib-olla kõige üldisem ja niimoodi üldarusaadavam on see, et me saame sealt välja lugeda seda, kuna on olnud külmemad kliimaperioodid, kuidas minevikus kliima on muutunud. See on tänapäeval üks kõige aktuaalsemaid teadusteemasid ka, globaalsed kliimamuutused ja küsimus siis selles, et missugune on, me teame seda, et viimastel aastatel kliima soojeneb, palju on juttu sellest, et suuresti on see inimtekkeline, aga selleks, et selles veenduda ja teada, et kas see tõesti, mis praegu kliimaga toimub, samal ajal on ju teada, et kliima on olnud muutuses kogu aja, aga kuidas see täpselt muutunud on? Kas need muutused on olnud sellised aeglased, kümnete tuhandete aastate jooksul või on kiiremad kliimamuutused, kuidas need kliimatsüklid minevikus toimunud on, seda me saame nendest isotoopkõveratest välja lugeda. Ja see andiski võimaluse, siis tekis ka idee 60. aastatel, et lisaks sellele, et me nüüd uurime kihthaaval sademite isotoopkoostist, mis annab meile informatsiooni temperatuurimuutuste kohta, oleks mõistlik hakata katsuma kätte saada ka seda õhku, mis on jääpuursidamikesse jäänud õhusuletistesse, kus siis lisaks sellele, et eesmärgiks oli saada proove isotoopanalüüsiks, oli kindel eesmärk ka saada kätte need õhusuletistes olevad gaasid, mis sisuliselt on selle jääkihi moodustumise aja atmosfäär. Kui me nüüd saaksime kätte need kliimatsüklid, vähemasti viimase miljoni aasta jooksul, see annaks meile informatsiooni palju selle kohta, kuidas see kliima üldse muutunud on, millised on need muutuste seaduspärasused olnud ja selleks uuritakse siis mõlemad nii nende jää puursüdamike isotoopkoostist kui ka gaasilist koostist. Ja lisaks muidugi ka keemiline koostis informatsiooni, mida need jää puursüdamikad sisaldavad, on märksa rohkem kui ainult temperatuur ja see gaasiline koostis. See on siis Davise jaam Antarktikas, Austraalia, üks vanemaid jaamu ja siin ta siis on. Mu isamaa, mu õnn ja rõõm, kui kaunis oled sa, ei leia mina iial seal. See suure laia ilma peal, mis mul nii armas oled sa, kui sa mu isama. Antarktika uurimine on võimalik vaid tänu ulatuslikule rahvusvahelisele koostööle ja eestlaste panus sellesse ei ole olnud sugugi väike. Üsna reaalne on ka see, et Eestil võib Antarktikas varsti olla päris oma uurimisjaam. Rossi mere ääres on selleks isegi koht välja vaadatud ja ka hoone juba kavandatud. Thank you.